Ini masalah prinsip ya. Kita ini tertipu oleh faham bahwa kita nanti takut Allah itu nunggu kiamat. Jadi sehingga yang kita khawatirkan sebenarnya nak mati sangu opo ini itu tidak usah khawatir. Nak aku wedi tenan mbek pengiran mulai sekarang, mulai detik ini juga. Mulane bener Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nak gawe ukuran ibadah itu ekstrim. Ngene kok. Antak budawah ka annaka taruh. Berarti wong NU dosa kabeh. Kanjeng Nabi gawe ukuran antak budawah ka annaka taruh. Sekarang juga kalau kamu ngibadah ning Allah seakan-akan kamu melihat Allah ka annaka apa? Setiap saat ketika kita ibadah iku ubudillah ka annaka apa? Taruh. Kamu harus yakin seakan-akan melihat Allah. Berarti kita ndredeg mulai saiki ora usah ngenteni kiamat, ora usah ngenteni meneh mungkar nakir. Wedi nggih Jawa nyerang mungkar nakir. Kuburan wis dhewean cewekal mungkar nakir dari siunge wis sakmu ini. Guwadane sakmu ini. Malaikat mungkar nakir malaikat paling ra mutu, paling ora penting. Malaikat paling sering dinyak mudun ya malaikat mungkar nakir. Mudune wani ngenyek, teng talken-talken nak mesti ngoten. Idza ja'aka malakani falais ijaka walayur hibaka. Wis wae terus akhire fa innahu abdun min abdillah wa khalqun min khalqillah kaya kowe. Mudune ya nakalan, bar cerita jare malaikat mungkar nakir udah sak. Pokoke serba ngeri, serba dah. Tapi ki aja ndredeg, aja gemeter. Iku ya fa innahu khalqun min khalqillah. Iku ya makhluk kaya kowe. Jare gagahe beda jebule dinyak fa innahu khalqun minhalillah. Nek wis darani makhluk mulai awal ya cek kandhani ora usah piye-piye. Kita ini kan paradok. Di satu sisi diceritani mungkar nakir sunge sakmene-mene, gadane sakmene-sakmene ben wong wedi. Jebule engko diarani kowe aja wedi, mergo iku ya falkon sing sing dimaksud ku piye? Itu kan maksudnya piye to, Mbah? Nah cara kula ya mungkar nakir biasa mawon mungkar nakir malaikat ridwan malaikat cara kula biasa mawon. Wong kula misale bayangno mati kok malaikat mungkar nakir biasa mawon kula niku ya man anta niku. Mane yo piye? Mane ki Jawa kesuwe mari kadang mondok rong alim boyong terus fatwa mari perkara. Mondok mau ngopi mulai tetep fatwa kan dijelok iki. Akhire fatwane ora karu-karuan. Wadang ngomong B ngomong C gak tau konsis dan ruwet kabeh rumus ilmiah iki Jawa ruwet. Untung jak ana kiai kaya kula niku sing iso nglurusno. Ya itu tadi kalau jenengan ngelihat akhirat kita ini kan terbiasa dengan terminologi kiai kuno gitu wow. Bayangno kiamat itu dahsyat. Bayangno ba'at nggih dahsyat, hisab dahsyat. Ya memang dahsyat, namanya kiamat bumi gonjang-ganjing ya dahsyat. Tapi sebetulnya kedahsyatan sejati itu dimulai dari sekarang juga, saat ini juga. Yaitu kedahsyatan zikrullah, idza zikrullah wajilan qulubuhum. Begitu terus. Sampai Allah nyifati Quran nggih ngoten. Allahu nazzala ahsanal hadis kitabam mutasyabihan matsaniyah taqsa'irru minhu juludul ladzina yakhshawna Allah itu menurunkan satu kitab ini ku Quran sing wong-wong wedi ning pangeran mesti taksair atine begide ndredeg. Kula nu hafal Quran ning mboten nate kuat maca Quran khatam. Mulai riyen jan kula paham. Kula mulai kelas lurus sanawi wis Pak. Itu memang enggak kuat. Itu ada ulama ceritanya Imam Ghazali. Itu ada ulama besar dulu itu banyak. Saurip-uripe ora tau khatam Quran. Malah sing ora tau maca Quran blas pirang-pirang. Gagar buka itu terus ndredeg. Lah kowe ra maca mergo males. Mergo SPKI itu utekis kapital ya. Utekis kapitalis. Pamane bar mergawe rugi aduh semalah. Qur'ane wis dienggo jimat. Quran ning Kiai Jawa iku wis ora kaya fungsi Quran sing taksair lho. Qur'ane iku wis disekat-sekat. Yasin nggo wong mati. Oh. Waqiah nggo urusan rezeki. Ku sing marahi sapa dhisik. Padahal ndelok artine waqiah idza waqa'atil waqiah laysa liwaqa'atiha hadiba khafidu. Masalah kiamat idza rujjatil ardu rajja wa busatil jibalu basa. Oh kan ora ono apa hubungane mbek dhuwit. Lah kadung terkenal. Yasin nggih ngoten. Yasin itu termasuk ayat Quran sing di situ awal Nabi digandak wa Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal
bahwa kamu Muhammad itu utusan ala siratim mustaqim. Jadi gamane Yasin itu nuansanya itu misi bekali Nabi untuk dakwah. Tapi ora janjian sok juwa sepakat Yasin nggo wong mati. Waqiah nggo urusan rezeki. Takoki hadise ora ngarep. Mbok sing tau mondok Mekah takoki ora roh. Bila perlu malah ngritik. Iku dhaif mau nduk mbah. Ya pancen ana hubungan. Ya itu tadi ya. Kita diam-diam itu ya di versi dhewe. Cuma ya orang nganti kok iki ada lah, memang masih ringan. Diam-diam kene udah aliran kepercayaan kan. Orang nganti kok iki ada Islamia tapi versi kita ini sebenarnya sering-sering gawe versi piam. Ora janjian kembar. Ya kok sendakepe wong NU. Mesti miring ya, nyekeli. Nyekeli gawe bekase Nabi Adam sing jare ilang perkara dienggo Hawa. Ngono iku ora janjian lho. Lalu sama hubungannya nek diwujubno ning sendakep. Sampeyan delok teng kitab-kitab fikih sing ageng dan sendakep ki standar mawon. Wadian napa qabidon ya daul yusra biadihil yumna terus tahta sodri kadha wae ora ana kriteria kaya versi ke Jawa semiringe dhewe-dhewe ana sing ya itu tadi kita diam-diam itu punya fantasi ya, agama itu punya fantasi. Lalu kalau bolak-balik matur, kalau berkali-kali kalau seminar di Jogja itu kelemahan agama itu satu, agama itu punya fantasi dan fantasi ini yang melahirkan faham. Misalnya Allah Rasulullah cerita tentang jihad, damu syuhada, betapa indahnya damu syuhada, kayak begini. Terus orang berfantasi bahwa untuk cepat masuk surga dan sebagai damu syuhada harus berjuang yang berbau-bau darah. Sehingga banyak dalam Islam di Pakistan, di Irak sampai ke Indonesia piyambak, banyak Islam yang cara berjuang itu melibatkan darah karena dia mulai awal lebih mencintai cerita-cerita tentang damus syuhada. Sehingga dia membayangkan Islam yang keras, Islam yang disiplin, yang perang, sehingga dia cepat mati syahid terus mlebu swarga lewat damis. Memang itu benar, artinya bahwa damu syuhada terhormat itu benar. Tapi apa betul metodenya, kefiahnya terus kayak itu? Itu ya fantasinya sendiri. Sama seperti kita wong NU. Wong sing maca kalimat thayyibah dakhalal jannah, mangko la ilaha illallah dakhalal jannah. Wah, akhire penting kalimat thayyibah. Ning omah yo gedhek-gedhek la ilaha illallah, engko tahlil yo gedhek-gedhek la ilaha illallah. Kita tidak sadar bahwa untuk mempertahankan la ilaha illallah secara syariat itu butuh kompetisi syariat. Misalnya untuk syiaruddin kita butuh masjid yang bermenara. Karena mulai Rasulullah sampai sekarang semua ulama fatwa menara masjid termasuk penting karena untuk syiar. Untuk mempertahankan kalimat thayyibah kita butuh generasi. Generasi butuh pendidikan. Pendidikan butuh sarana prasarana kayak gedung, kayak guru, kayak. Artinya andaikan kita merunut secara secara konkret, itu tentu kita tidak akan mau gedek-gedek la ilaha illallah gitu. Kita sediakan betul sarana untuk mengawal la ilaha illallah ini aman. Amannya la ilaha illallah kayak apa? Selain kita sendiri melakukan, bahwa itu kita tanamkan secara akidah sampai ke zuriat-zuriat kita lewat proses pendidikan, proses pengajaran. Artinya andaikan kita mau objektif, niku mboten ngarah kita hanya fanatik sementing wiridan la ilaha ping 100, ping 1000, ping 10. Kita tidak akan menyebut jumlah. Karena dibalik itu semua yang penting adalah mengawal la ilaha illallah minna dari kita sampai ila dzurriyyatina. Sama seperti nabi-nabi dulu ketika mau wafat, mata budu namim ba'di. Cung, aku pe mati. Sing tak takokno mok sitok, mata budu namim ba'di. Terus kalau nak budu ilaha kau ilaha abaika. Mun apa kula jamin bahwa kita ini pasti menyembah Tuhan yang Bapak sembah. Lagi ayam nabi-nabi dhisik terus mati ayam. Artinya untuk mengawal la ilaha illallah tidak mudah. Kita butuh zuriyah, butuh generasi penopang. Zaman Rasulullah juga butuh sahabat. Sekedar ngamankan la ilaha illallah. Tapi kita atas nama tradisional la ilaha illallah kita warisi secara jimat. Nak maca 100 lagi tolak bala. Nak 200 plus jembari rezeki. Modele kok ana paket plus kayak marketing. Modele kan ijazah itu terus agama kayak iklan, kayak marketing. Nah kok
Tambahane sing ketara sesat. Apa meneh nak liwat sanatku. Iku mursid ketara di kepentingan. Apa meneh nak sanate via dekne luwih mandi. Sanate sanat mutasil, sanat tabarrah, buah suwe. Tapi sebetulnya tidak sesederhana. Akhirnya orang fantasi sendiri. Sementing wiridan daerah sebanyak-banyaknya secara jumlah. Ya begitu terus. Nah, agama itu selalu melahirkan fantasi-fantasi itu. Sama seperti orang yang misalnya maca hadis, ad-dunya mataun wa khairu mataiha al-mar'atu sholihah. Terus wantri kiai rebutan golek wanita sholihah. Berhubung bojone ngamen ngecewakno rawabine, urung pati sholihah, pegat rabine lah. Roba rabi pegatan terus mergo dedalih sedang berburu al-mar'atis sholihah. Ya malah sesat meneh. Utawa santri rabi-rabi mergo amen golek mar'atis sholihah pacare ra tau sholih. Gelem mbok pacare bukti ra sholihah kan. Wong gelem ojo. Lah santri ku ya bento. Dekne iku pacar santri, perkarane golek sholihah tapi gelem pacaran terus iku wis rapati sholihah to. Mergo nek sholihah tentu menolak pacaran. Lah padha edane kan nek ngoten niku kan go versine dhewe. Yo, ya maratu sholihah nggih butuh rajul saleh. Kowe saleh sih. Maratu sholihah ra sholihah ora penting. Ya itu tadi. Setiap pesan agama itu akan direspon secara fantasi. Harusnya tidak begitu. Khitab agama itu direspon secara hakikat. Artinya secara keseriusan hati. Udkhulu fisil minapa kafa. Kita ini tidak selalu merespon agama ini dengan yaitu dengan fantasi. Misalnya Rasulullah ngendikan wajah itu bi amalikum. Wah jihad tuh gak iso tanpa duit. Terus di fantasi dhewe. Ono sing fantasi ini penting kerja sik, mulang semben. Wah bareng kerja tenan ya kedonyan tenan. Orang balik mulang alumni pondok ora balik mulang balike kedu. Asline perkara fantasi agama sajane awale ora iso berjuang tanpa duit, so akhire kerja tenan. Sing enak sing kiai kedua iku model agen. Berjuang ora iso tanpa duit. Duit ora iso tanpa proposal. Oh. Iku terus akhirnya nganggo jalur proposal. Ana ketiga kiai berjuang kudu nganggo duit. Duit sing duwe wong sugih. Akhire ngatok mbek wong su. Lah versi ketiganya ini kan sebetulnya sudah khoyali, sudah fantasi-fantasi yang diciptakan pemeluk agama. Tapi itu sebetulnya tidak pernah bagian dari agama, itu fantasinya sendiri. Allah tetap menghentikan standar wajah itu ya bi amalikum anfusikum, bahwa berjuang itu pasti melibatkan harta kita dan diri kita. Titik. Nah, cuma suratul masalah, maksudnya harta kita itu apa? Itu terserah masing-masing. Sing jelas yang mesti diridani Allah ya bi amalikum, duwe tenan niku. Ya ora duweke wong liya sing maklare kowe kok. Wong cara teori nahwu amwalikum amwal idhofaningkum. Idhofa nek ora li taksis ya milki, berarti ya duwe nek li milki ora napa? Duwe ya ora wong sugih. Senengane ora maklaran tok. Ayo kiai wis repot niku mondok ora ngalim boyo. Ayo mondok boling wae boyong. Dekne kadung duwe sindrom fatwa. Pondok santri kan senengane fatwa. Delok tiap ana fenomena sosial, takokno kiai NU, terus fatwane seliweran. Mergo wis duwe naluri fatwa, semangat fatwa wis duwe. Ilmune pas-pasan, semangat fatwane jos. Ilmu tetep pas-pasan. Ulun guyu dina disewani kiai-kiai perkara takok fatwa. Tak takok jenengan takok tenan apa nyocokno? Pastine nyocokno Gus kula wingi. Mergi kula wingi kadung fatwa mesti. Mergo wis kadung napa? Semua mangan. Adalah masalah bodoh beda. Wadal zaman pondok ya ora tau sinau falak, ya ora roh pojoke ilmu falak. Tetep nek bodoh melok omongan plang-plang. Suwen lagi kan fatwa napa? Oh, suwen maniak kan. Mergo zaman ning pondok wis wayah rumo, wajib wis senengane monis-monis iki haram, iki wajib, iki sunnah. Mboten angsal urip ngoten kriminal, cara kula nu kriminal. Ya menciptakan kondisi, ya itu kan dia akhirnya fatwa bi ghairi ilmi. Dia tidak sadar bahwa dalam tubuh manusia itu ada potensi khoyali wah. Mengenai hikam nyontokno niku kasautis sikah. Koyok suara angin sing mlebu jendela. Terus fatarohu asadan atau faro'aitahu asadan.
Jadi orang karena ketertekanan tertentu, ono suara angin mlebu jendela meraung dikira macan. Sehingga dia takut. Padahal mau suara jendela, suara angin sing mlebu napa jendela. Lah agama itu jangan sampai begitu. Maksudnya jangan sampai begitu itu tadi. Ketika Rasulullah cerita tentang betapa terhormatnya jamu syuhada, betapa mulianya jamu syuhada, itu Rasulullah dulu kan memang perang melawan orang kafir. Perangnya juga berhadap-hadapan. Wajar kalau jamu syuhada sangat terhormat karena benar-benar perang lillahi kalimat. Nah kita ini ingin jamu syuhada tapi dengan versinya sendiri. Misalnya setengah broken nganggo versi bom bunuh diri. Wes sedurunge setengah broken. Nah, kayak kasus di Pakistan kemarin, orang itu hanya broken, hanya putus asa melihat Pakistan yang compang-camping dengan perang. Semenjak dulu perang, mulai Benazir Bhutto sampai Musharraf perang. Itu tingkat compang-campingnya negara menjadikan orang banyak yang broken, tambah banyak yang broken, tambah banyak menghalalkan bom bunuh diri. Di Irak juga begitu. Tapi mereka tetap berfantasi bahwa itu damu syuhada. Ya kita tidak menvonis, iya apa tidak menvonis itu. Tapi betapa asal-usul motivasinya itu tidak mesti karena kayak jihad zaman Rasulullah, karena kondisinya sangat berbeda. Ya kok sampean ini gitu, serah di duit-duit ini kan pasukan berani mati Gus Dur ayo wani. Urip wis ra bahagia ana pasukan sing ora jelas bae. Kan seneng. Saiki tak bedhe iki NU ngentri wong nganggur-nganggur. Mbok tim pilkada dia semangat. Tapi karena santri sawangane ono nuansa jihad. Padahal semangat ya dibanding nganggur kan asline kan. Dia ada tim sukses apa ya sama, tapi karena santri sawangan ora jihad khilah nopo jihad. Jadi hakikate baise ya timbang nganggur niku. Jajal sampean misale saiki ditakdir mapan desa Wombo ya pegawai negeri kok sibuk. Ana isu iki gak melok tim sukses iki. Nggo apa lek ngono kok wong kelaparan mesti berhubung nganggur ya cocok. Repot kan. Ya sama kayak jamaah-jamaah ngoten. Lha saiki mbak tak takoki, hakikate krana sampean nganggur apa krana jihad? Hakikate. Munggo ana pilkada kowe sibuk. Sale sak kula mawon lah. Pekerjaan duwe, duit duwe, pengaruh ya duwe. Nggih mesti biasa-biasa mawon. Misalnya memilih ya karena memang harus memilih secara syariat harus memilih. Tapi nggih biasa-biasa mawon. Wong kula sering dipatani utusane bupati sampai bupati. Gus mboten nderek niki. Nggih kula biasa-biasa mawon. Derek sebundi maksudnya derek sebundi. Nggih enak menawi jenengan kersa. Nggih kula jawab mboten kersa lho nek saya takokane ngono. Nggih kula jawab mboten apa? Kersa. Nek menawi jenengan kersa nggih jawaban kula mboten kersa selesai. Mergo ora nganggur. Muga kula nganggur ya kersa-kersa. Mana penting nggih nganggur itu penting. Jadi calon-calon bupati kuwi iso ngrekrut. Ngadepi kiai ra nganggur ya pusing. Nyuape kok ndi ya pusing. Ha kiai nganggur kabeh. Ha diam NU gawe kumpulan istighosah jam 09.00 awan jam kerja. Tetep akeh. Ono aneh jam 09.00 jam kerja. Nak sing wira swasta ya ning gone pasar sing pegawai negeri ning kan istighosah jam 10 awan kok. Ora dina Ahad wis bek sak lapangan. Itu berarti wong nganggur kabeh to. Lho nggih to. Jajal misalnya organisasi liya sing akeh wong ra nganggur mesti milih bengi utawa dina Ahad. Kene cek Senin cek Kamis ya oke ae jam 09.00 jam 10. Wah, matekno wong tenan. Alasannya itu tadi, punya fantasi agama bahwa kumpul-kumpul zikrullah itu baik. Itu fantasi saja. Sebetulnya untuk menjadi baik itu banyak elemen ya, banyak sarana untuk menjadi baik. Misalnya dulu Rasulullah itu ada sahabat yang sering di masjid, sering tahajud sampai matanya rusak, sering puasa sampai keluarganya terlantar. Itu sampai tanyakan para ahli hadis itu mutawatir. Sampai Rasulullah duka, ndak bisa kamu melek sewengi mbok go salat, ndak boleh kamu puasa terus sampai keluarga kamu terlantar. Innali ainika haqqon wa li ahlika haqq. Keluarga kamu punya hak, meripat mata kamu punya hak. Rasulullah duka-duka sekali. Ada seorang sahabat berhubung latihan ngiyai ngimami semangat ra karuan, suwe ra bar. Ada di antara makmum mengadu, ya Rasulullah, saya ini orang yang penggembala unta. Wayang lebokno unta Abu Dzar ngimami ngasar gak biar-biar. Padahal jam-jam lebokno unta.
Terus ibu-ibu ya lapor, salate ra barbar anak kula seneng wangi setengah omah wae nyuso. Abu Dzar tuwi bali Nabi senene tenan. Afattanun anta ya Abu Dzar. Kowe wak ngerusak Islam. Fatan iki Abu Dzar iki ben-ben ngerusak napa? Islam. Ngene jogeman istighosah jam 09.00 awan dina Senin Kamis. Dadi kan nek diundang mbok aja gelem. Ben sangane ra nganggur. Saka teko. Kamis ya teko, Senin ya apa? Mbok takok kok Senin saya Ahad ngono ya, Prai. Ini kan macam urip samane kok. Ahad ngono napa? Prai. Jadi nek diundang istighosah Senin utawa Kamis jawabe ngeten iki Ahad ngoten ngene apa? Prai. Yang urip kok macam. Jadi dulu untuk wiridan baik itu ada sarananya. Dan ketika salah sama Rasulullah disenani, yaitu tadi contohnya Abu Dzar. Abu Dzar itu sudah ingat Allah lama, dibarengkan pas sholat itu kan sudah pas. Tapi nyatanya disalahkan oleh Rasulullah karena ingat Allah terlalu asik pada kondisi tertentu. Itu kadang efek yang enggak baik. Itu tadi penggembala unta sing wayang lebokno uta berhubung asare gak barbar terganggu. Enggak sing ape nang nyusoni anak nggih terganggu. Makanya sampai Rasulullah terus secara resmi ngendikan idza amma ahadukum falyukhaffif fa inna fihim ad-dha'ifa wa dzal hajat. Kowe nak ngimami salate aja suwe-suwe karena di antara makmum kamu ada orang sing wis renta sudah tua, wa dzal hajat dan banyak yang duwe kepentingan. Ya berarti kita sebagai organisator yang baik, gawe undangan ning jamaah ya harus diukur. Nak Senin rawan jam kerja. Rawan nak ngono prei ku harus dihitung. Wong salat saja sama Rasulullah dihitung sejauh mana tidak punya efek pada makmumin. Makanya artinya makmumin itu begini, salat tapi ketika kamu salat sendiri fal yutawil masa, nak salat dhewean terserah. Ape suwi atau ape sedih. Artinya ketika terkait orang lain, tentu efek pada orang lain ini kita pikirkan. Yaitu kita ngimami kan efeknya pada makmum. Nak kue suwi gak gue akeh. Lah nek salat dhewean terserah kowe ape suwi. Lah padha kita wiridan nggih ngoten. Ki ape wiridan Senin jam 09.00 nggih monggo yen kowe nganggur ning omah, tapi mojok dhewe kono ning kamar. Wong kowe dhewe sing nganggur. Lah tapi aja pepek iki nganggur jam 09.00 awan Senin terus jamaah mbok jak wiridan jam 09.00 Senin. Nek ra gelem pancen kewedonyan, jak wiridan ra gelem malah mara toko mara sawah. Lah jenengan ra kedonyan to, Bang, pancen nganggur. Lah nek dhewean monggo ape wiridan Senin jam 09.00 mojok ning kamar, Cek. Tapi ketika ngajak orang lain itu harus dipertimbangkan karena terkait orang lain. Sama seperti Rasulullah ketika ana wong imami salat kudu standar. Karena nanti makmum ada yang macam paham nggih? Ini harus jadi pelajaran. Lah jenengan tak napa elek? Nah elek ya ora elek wiridan barane elek. Bandingane ketoprak niku mawon timbang nekani ketoprak, takyub ya apik nekani iku kon sebatas itu, apike sebatas iku. Apik berbanding lho, timbang. Apik timbang kan apik pas-pasan. Tapi untuk apik ideal itu disyaratkan banyak hal. Ini gue misalnya wiridan di tempat yang tepat, di waktu yang tepat. Yaitu zaman Rasulullah itu ya tepatnya jam 3 bengi. Selain tidak ada aktivitas duniawi, juga inna nasi'atal laili ya asaddu watau aqwamun apa? Gila. Ya, tapi kita kan punya fantasi sendiri. Sebagai organisasi, wiridan bengi dhewean agak heboh, Gus. Ini masalah politik lah, ujung-ujung ngomong ngono wis anil madji yad'una rabbahum khaufau wa tama'an. Sebagian ayat nerangno walladzina yabituna li rabbihim sujada wa qiyamah. Jadi orang-orang baik adalah yang bermalam-malam sujud. Artinya Allah menunjuk waktu, bahwa waktu yang pas untuk ingat Allah adalah bermalam